Also, vielen Dank, dass ihr alle gekommen seid. Wir begrüßen euch hier heute Abend nochmal auf dem St. Urbansplatz in Schweigen-Rechtenbach, auf der letzten Etappe unserer Demonstration. Wir haben hinter uns gebracht einen Aufzug, einen Autokorso aus Bad Dürkheim bis hierher, eine Zwischenkundgebung in Hambach mit einer kurzen Zwischenkundgebung zum Thema des 28.05. am Hambacher Schloss und sitzen jetzt hier auf dem St. Urbansplatz in Schweigen-Rechtenbach, um nochmal Völkerfreundschaft auszutauschen, Solidarität zwischen Deutschland und Frankreich zu beschwören und uns gemeinsam einen schönen Abend zu gönnen. Danke, dass ihr alle da seid. Dans ces années obscures que nous vivons en ce moment, il est bien important que nous soyons tous solidaires avec nos voisins. N'importe si c'est des Français et des Allemands, ou c'est des Ukrainiens et des Polonais, ou des Russes et des Ukrainiens. C'est tout très important, c'est la mission la plus importante que nous avons en ce moment, de garder la paix en Europe. Voilà. Also, die ihr alle heute hier seid, ihr seid auch hier, um die Völkerfreundschaft zwischen Deutschland und Frankreich zu feiern und aufrechtzuerhalten, dem Ganzen wieder einen warmen Atem einzuhauchen, denn in den letzten Jahren ist diese Völkerfreundschaft schwer zu Bruch gegangen, beziehungsweise hätte besser gepflegt werden können. Wir wollen heute ein Zeichen aus unserer Grenzregion senden, dass die grenznahen Völker den Frieden wollen, dass sie den Frieden lieben, egal ob das Deutsche und Franzosen sind oder Polen und Ukrainer oder Russen und Ukrainer. Wichtigste Mission in diesen unseren dunklen Tagen, in denen wir leben, ist, den Frieden in Europa aufrechtzuerhalten. Danke, dass ihr dafür da seid. Und ganz besonders freut es mich heute Abend, einen unserer tollen Redner aus Deutschland präsentieren zu dürfen, Herrn Christoph Hörstel, der den weiten Weg aus Potsdam und Berlin hierher gemacht hat, um heute Abend hier in der Grenzregion Bayerns zu sein und zu uns zu sprechen. Vielen Dank, Herr Hörstel. Et je suis extrêmement heureux de pouvoir accueillir avec nous Monsieur Christoph Hörstel. C'est un orateur très fort de l'Allemagne. Il est complètement indépendant de la politique du gouvernement fédéral. Il a sa propre tête, il pense pour lui-même, il a des reins, vous allez le voir. Il est venu de Potsdam et de Berlin d'être avec nous et de fêter cette fête de solidarité entre les peuples de la région frontalière ce soir avec nous. Merci Christoph Hörstel. Merci beaucoup. Bonjour mes amis français, bienvenue en Allemagne. Ich bin sehr froh, dass ich heute bei Ihnen sein kann. Ich werde meistens Deutsch reden, denn ich habe einen tollen Übersetzer und die meisten verstehen ja Deutsch. Ja, irgendwie klappt das nicht gut mit dem Mikrofon. Ja, jetzt wird besser, wunderbar. Okay, diese Regierungen in Berlin, in Paris und anderswo im Westen regieren gegen ihre Völker. Ces gouvernements ici, en Allemagne, en France, dans l'Ouest, en général, ils gouvernent contre leur peuple. Sie haben mehr Angst vor dem Washingtoner Deep State und dem eigenen Deep State zu Hause. Woher kommt denn Herr Macron, nicht wahr? Familie Rothschild, bonjour. Als vor dem eigenen Wähler, das ist das Ding. Mehr Angst vor irgendwelchen miesen Drahtziehern, als vor den Menschen, aus deren Volk sie kommen. Ils ont beaucoup plus de peur de leur état profond, de leur mafia en arrière, que de leurs propres électeurs. Qui est-ce que vous pensez gouverne M. Macron? Qui est-ce que vous pensez influence M. Macron? C'est la famille Rothschild. C'est les tueurs de filles en arrière qui gouvernent nos peuples et on doit arrêter ça. Deswegen ist es ganz wichtig, dass wir das Schweigen brechen über die Verbrecher, die wenigen, dreckigen, schwerreichen Verbrecher, die uns regieren.
C'est notre mission la plus importante de terminer la silence sur les crimes et les criminels qui sont en train de nous gouverner. Alors, wer sind diese Leute? Wer sind diese wenigen? Woher kommen die? Ich schätze, ich habe viel Erfahrung gesammelt mit der Literatur und mit praktischen Erfahrungen. Ich schätze, 40% davon sind einfach Milliardäre, sehr reiche Oligarchen, Firmenbesitzer. Alors d'où viennent ces personnes? C'est qui ça? Alors lui, il a collecté beaucoup d'expériences de la littérature et il devine que c'est à peu près 40% de ces gens qui nous gouvernent, qui sont des billionnaires et qui ont la mafia de finances dans leur dos. Und dann gibt es einen weiteren Kreis, ungefähr 30%. Das sind Logenbosse, irgendwelche dunklen Figuren von dunklen Organisationen. Et encore 30% entre eux qui nous gouvernent sont des chefs de loge, sont des chefs des maçons qui nous gouvernent de l'obscur. Und die letzte Gruppe, auch etwa 30% schätze ich, das sind sogenannte Drahtzieher, das sind Organisatoren, aber ganz, ganz oben. Da sind auch oft Milliardäre dabei. Die ziehen die Fäden im Hintergrund. Und diese Leute lernen Sie und ich alle nie persönlich kennen. Et encore un groupe de 30%, c'est des tireurs de ficelles qui se cachent en arrière, qui font aussi partie de la groupe des billionnaires, qui influencent nos gouvernements et que vous et nous ne faisons jamais leur connaissance. Und jetzt kommt der nächste entscheidende Punkt. Es gibt diese globalen Zusammenschlüsse von großen Konzernen mit einer gewaltigen Macht. Gucken Sie sich Microsoft an zum Beispiel. Et encore un point très décisif, c'est les conglomérats d'entrepreneurs avec beaucoup de pouvoir, par exemple Microsoft. Und wir müssen darauf klar sehen, dass wir 6 verschiedene Kartelle unterscheiden müssen. Die ersten 3 sind die schlimmsten. Et pour aller dans le détail, nous devons différencier 6 cartels différents et les premiers 3, c'est les plus pires. Es gibt eine Hauptgruppe von 3 Kartellen von den 6, die stecken in jedem verdammten dreckigen Geschäft drin, ob es ein Finanzmafia-Geschäft ist, ob es ein Corona- oder Plandemie-Geschäft ist oder ob es der Krieg ist. Il y a 3 cartels entre ces 6 cartels qui nous gouvernent, qui ont leurs mains dans tous les business du monde. N'importe si c'est un exporteur d'armes, un producteur de vaccins, n'importe quoi, ils ont tous leurs mains sales dans toutes les entreprises du monde. Jetzt sage ich die Namen dieser 3 Kartelle. Das erste ist IT, Intelligence Technology. Das sind die Datenfreaks, die uns im Prinzip unterjochen helfen, weil sie unsere Daten sammeln, bis sie besser über uns Bescheid wissen als wir selbst. Le premier entre les 3, il s'appelle IT, Intelligence Technology. C'est une grosse entreprise de data, ordinateurs, qui a les mains dans tous les programmes, dans tous les softwares qui sont joués sur vos ordinateurs et qui nous influencent sans qu'on puisse le savoir. Die beiden anderen heißen Finanzen und Medien, 2 mafiotische Verbände. Les 2 autres, c'est les finances et les médias. 2 entreprises ou 2 cartels mafiotiques. Schließlich kommen darunter sozusagen nicht so stark wie die ersten 3 die sogenannten Branchenkartelle, also in bestimmten Richtungen treiben sie ihre Geschäfte und das sind natürlich Pharma, Mafia und Chemie. Dann schließlich Energie, klar, Energie, da werden freie Energiequellen unterdrückt und zuletzt die altbekannte Rüstung. Et après, finalement,
entre les 6, il y a 3 qui ne sont pas vraiment les top cartels, mais qui ont leurs mains dans tous les business aussi. C'est les 3 cartels sectoriels. D'abord, c'est la pharma et la chimie. Voilà. Pfizer, Merck, l'énergie, RWE, Total, et l'armement, hein, les producteurs d'armes. C'est ça. Maintenant, nous savons qui c'est, qui nous gouverne dans la merde. Jetzt wissen wir, sind die Scheiße regiert. Die Topgruppe der Entscheider sitzen häufiger zusammen, eine kleine Gruppe von etwa 5 bis höchstens 12 Personen. La top groupe de ces gens qui prennent les décisions, quasi toutes les décisions sur le monde qui sont importantes, c'est une petite groupe au maximum 5 ou 12 personnes. Darunter und dahinter kommt eine etwas größere Gruppe, etwa bis zu 3-mal so groß, 30 bis 40 Menschen höchstens. Au-dessous là, il y a un autre groupe un peu plus grand, 3 fois plus grand, 20 ou 40 personnes au maximum. Wir haben die nicht gewählt, aber die entscheiden über unser Schicksal, über Leben und Tod, über Krieg oder Frieden, ob wir zwangsweise geimpft werden oder nicht. Nous ne les avons pas élus, mais ils décident tous les jours sur notre destin, sur notre nourriture, sur nos médicaments, sur le cas si on nous vaccine à la force ou pas. Ouais, c'est eux qui décident et nous, on ne les connaît pas. Oui. Wir sehen die Bilderberger, wir sehen das Weltwirtschaftsforum in Davos. Das sind die Laufburschen von denen. Da fängt das schon an mit dem Jawohl, jawohl. Et enfin, un groupe un peu plus grand, quelques centaines peut-être, c'est la groupe Bilderberger, le WEF, World Economic Forum. C'est eux déjà qui prennent des décisions, mais là, ils commencent déjà la chaîne de ordre. C'est eux qui commencent déjà à dire oui, à vos ordres. Und wir sind dazu da, Nein zu sagen zu diesem Haufen Dreck. Et ce soir, nous sommes tous venus ici pour dire non à cette montagne de poussière, de merde. Nous disons oui à l'amitié des nations libres. Wir sagen Ja zur Freundschaft der freien Völker und Nationen. Die deutsch-französische Freundschaft trägt Europa seit Jahrzehnten. Und so soll es wieder werden, ohne diese wenigen, dreckigen, ungewählten Regenten. L'amitié entre le peuple allemand et le peuple français porte l'Europe depuis des dizaines d'années. Et nous désirons que ça deviendra encore une fois comme ça, sans ce criminel que nous avons décrivé en avant. Und deswegen ist es so ungeheuer wichtig, dass wir, gerade wir, Deutsche und Franzosen, begreifen, wir gehören zusammen. Egal ob es hart kommt oder gut, wir müssen beisammen bleiben und uns abstimmen über das, was wir tun, damit wir unsere Freiheit wiedergewinnen. Il est de la plus grande importance que nous, les Allemands et les Français, reviennent ensemble en amitié, quand nous concentrons sur l'amitié entre nos peuples pour qu'on puisse garder notre liberté et qu'on puisse se débarrasser de cette Vermine. vermine. Merci. Alors, nous travaillons ensemble, n'est-ce pas? Seul, ça ne va pas. Ok, worum geht es? Au premier, l'amitié. Deuxième, la Solidarität. Zuerst die Freundschaft, dann die Solidarität.
Und dann wollen wir gemeinsam miteinander besprechen und abstimmen, was machen wir denn, um uns zu befreien. D'abord la solidarité et l'amitié, et après on discute qu'est-ce qu'on fera pour se libérer. Comment est-ce que nous ferons? Also habe ich gesagt, seit einigen Monaten und langsam sehe ich den Erfolg. Die Opposition in Deutschland und in Frankreich braucht 5 gemeinsame Forderungen. Das ist wichtig. Die können in Frankreich etwas anders sein als in Deutschland, aber nicht mehr als 5. Und alle müssen sie mittragen. Alors pour venir au bout, pour s'approcher d'une solution, nous avons développé 5 demandes centrales. En Allemagne, ils peuvent être un peu différents aux demandes centrales des Français, mais ce qui compte, c'est que ce n'est pas plus que 5. Une petite nombre de demandes qui nous donne le pouvoir de changer le tout. Wir brauchen die Einheit des Widerstandes gegen die Kartelle und gegen die kartellabhängigen Regierungen. Il est très important que la résistance contre les cartels et les gouvernements qui sont influencés par les cartels est donnée. Que nous travaillons ensemble à réaliser nos demandes centrales. Die erste Forderung für Deutschland, die sicherlich auch für Frankreich wichtig ist, heißt Nord Stream auf und reparieren und die Turbinen an Russland liefern, so wie Russland sie braucht. Genau. La première demande pour nous rendre un peu indépendants sur le secteur énergétique, c'est de rouvrir Nord Stream 2 et de délivrer les turbines qui manquent encore, qui sont encore au Canada, aux conditions russes. Et réparer les autres lignes, n'est-ce pas? Deuxième, zweite Punkt. Alle Sanktionen gegen Russland weg! Jo. Deuxième demande centrale pour se rapprocher à la paix en Europe, enlever toutes les sanctions contre Russie maintenant. Oui. Und der dritte Punkt. Und nachher bitte alle einmal Ja rufen oder Hui. Das ist keinerlei Waffenhilfe für die Ukraine. Jo. Keinerlei Ausbildung für ukrainische Soldaten außerhalb der Ukraine. Jo. Troisième point central, très important, et vous pouvez acclamer ou dire oui ou non si vous désirez, pas d'export d'armes en Ukraine, pas de training de soldats ukrainiens sur le territoire européen. Oui. Damit haben wir unsere Wirtschaft in Deutschland und Europa und vor allen Dingen den Frieden gesichert. Comme ça, nous avons sécurisé la paix en Europe. Oui. Et l'économie. J'ai dormi là. Und dann kommt der Punkt Nummer 4. Wir werden mit Lügen regiert. Viruslüge, Corona-Lüge, Klimalüge, Kriegslüge, alles Mögliche. L'instrument central pour nous gouverner, et ça c'est le demande numéro 4, nous sommes gouvernés par les mensonges. Les mensonges du virus, de Corona, du climat et de la guerre. Oui. Und weil die Schurken vom Geld der kleinen Menschen leben, wird immerzu gelogen, dass der Steuerzahler Geld geben muss. In Frankreich muss man noch später in Rente gehen, aber es muss bezahlt werden für die Rechnungen der großen Betrüger. Genau. C'est de demander le payeur de taxes de payer pour les crimes. C'est vous en France que vous allez travailler encore de plus en plus longue, même si les caisses sont pleines d'argent. Et nous, la même chose. Alors,
la mafia a beaucoup d'argent. Restez sûr. Also Punkt 4 war gegen die Lügen. Ganz wichtig. Contre les mensonges, point numéro 4, très très important. Soyons unis contre les mensonges avec lesquels on nous gouverne. Aber wichtig ist jetzt, dass alle diese verfluchten Regierungen zurücktreten. In Bund und Ländern, in Paris und sonst wo, in London, in Rom, überall. Demande numéro 5 et la plus importante, c'est la démission de tous les gouvernements qui existent en ce moment. Les gouvernements fédéraux, les gouvernements départementaux, soit-il en France, soit-il en Allemagne, soit-il en Italie, à Rome, à Paris, à Berlin, c'est tout la même affaire. En prison! Ab in den Knast, vollkommen richtig. Nürnberg 2.0. Ja, genau so sieht das aus. Und dann gibt es 4 Maßnahmen, damit wir aus dem Krieg herauskommen. Das ist wichtig. Enfin, il nous reste encore 4 affaires à faire que nous pouvons sortir de cette guerre. Für die Deutschen heißt das, alle Atomwaffen raus aus Deutschland, raus aus Büchel. Jo. Pour les Allemands, ça veut dire tous les armes nucléaires doivent sortir du territoire allemand, doivent sortir de Büchel où ils se trouvent en ce moment. Pour les Allemands, pour les Français, für die Deutschen und Franzosen ist es wichtig, dass wir nicht gegen Russland kämpfen. Nein, Russland ist nicht unser Feind. So. Jo. Également important pour les Allemands et les Français, c'est que nous disons non à la guerre contre la Russie, que nous ne prenons pas les armes contre la Russie. Russie et les Russes ne sont pas nos ennemis. Ouais! Und wenn die Russen kommen, Achtung, das ist wichtig, man wird sie fragen. Wenn die Russen kommen, werden wir das Feuer nicht eröffnen. Wir schießen nicht keine einzige deutsche und hoffentlich französische Kugel auf die Russen. Quand les Russes viennent, il y a une possibilité qu'ils viennent. Il y a même la possibilité qu'on va les demander de venir. Nous n'allons pas lutter contre les Russes. Nous n'allons pas tirer aucune balle allemande, aucune balle française sur les Russes. Ouais! Au contraire, im Gegenteil, eine radikale Idee ist die, und heute sage ich das zum ersten Mal, weil die französischen Freunde da sind. Au contraire, les amis, aujourd'hui, il va exprimer une idée très radicale pour la première fois, seulement parce que vous, nos amis français, êtes ici avec nous. Deutschland wird sich entscheiden, 5000 Russen nach Deutschland einzuladen, bewaffnete Truppen für den Frieden. Das wird kein Korps sein, damit man hinterher Frankreich angreifen kann. Allemagne décidera d'inviter 5000 soldats russes en Allemagne, sur le territoire allemand. Et soyez sûrs qu'ils ne viendront pas pour attaquer la France. Und wir werden 5000 deutsche Soldaten nach Russland schicken. Meine russischen Gesprächspartner im Militär und sonst wo finden das eine radikale Idee. Sie haben Angst, dass ich das vorgeschlagen habe, aber sie sagen herzlich willkommen, la bienvenue. Et les Allemands envoieront 5000 soldats allemands en Russie. Ses partenaires sur le côté russe, soient-ils des militaires ou des civils, des diplomates, ils ont peur de cette idée. Mais cette idée,
C'est une idée radicale d'un échange sur le niveau des peuples. Und die Russen haben gesagt, herzlich willkommen an die deutschen Truppen, die kommen wollen. Et ce qu'on a exprimé, c'est un bienvenue aux troupes allemandes qui veulent venir. Richtig, das wäre das Allerbeste. Aber wir haben in Deutschland 60.000 Amerikaner stehen. Und deswegen brauchen wir diesen Truppenaustausch. Richtig gesprochen. Alfred, notre ami Alfred, il dit, nous ne voulons pas de soldats sur le territoire allemand. Et M. Hurst dit, oui, voilà, c'est l'idée. Et nous le voulons aussi. Bonne Idee. Mais nous avons 60 000 soldats américains sur notre territoire. Hein? Alors il faut cet échange de troupes entre les Russes et les Allemands. Und auch mit den französischen Freunden wäre das möglich. 5000 Franzosen können auch nach Deutschland kommen. Pourquoi pas accueillir 5 000 Français chez nous? Pourquoi pas accueillir 5 000 soldats français sur le territoire allemand et 5 000 en France? Cordialement invité. Herzlich eingeladen. Das Wichtige ist ja, dass wir aufhören, aufeinander zu schießen, die Menschen kennenlernen und uns verbrüdern. Darum geht es. Das sind wir, Brüder und Schwestern. L'idée derrière ce mécanisme, de cet échange, c'est que les peuples font la connaissance l'un de l'autre, que nous voyons qu'il n'y a pas un besoin de tuer un de nos voisins. Vous êtes des Français, vous connaissez Djibouti. J'étais à Djibouti en 2015, dans la prison du port de Djibouti. Ihr Franzosen kennt Djibouti. Und er war 2015 dort im Hafengefängnis in Djibouti. C'est une longue histoire, je ne raconte plus. Das ist eine lange Geschichte, die erzählt er nicht mehr. Okay, worum geht es? Djibouti hatte 3000 Franzosen und 3000 Amerikaner oder 5000. Die Amerikaner bezahlen nur für 3000, aber nach Djibouti haben sie 5000 gesteckt. Alors la situation dans cette période, c'était qu'il y avait 3000 soldats français à Djibouti et il y avait 5000 soldats américains à Djibouti, mais les Américains ont seulement payé pour 3000, mais enfin c'était 5000. Was haben die amerikanischen Freunde gemacht mit ihrem verfluchten Drohnenkrieg? Ganz Afrika unsicher, aus Djibouti heraus. Qu'est-ce qu'ils ont fait là, les Américains? Ils ont opéré leurs drones de Djibouti, ils ont terrorisé l'Afrique entière avec leurs drones. Als ich aus dem Djibouti-Gefängnis wieder raus war, saß ich beim Botschafter in Berlin. Der hat mir eine schöne Geschichte erzählt. Alors quand il est finalement sorti de cette prison, il s'est rendu chez l'ambassadeur de Djibouti à Berlin et il a raconté une belle anecdote. Der Botschafter hat gesagt, wir bekommen in den nächsten Wochen Besuch von einem chinesischen General. Und dann kommen die chinesischen Truppen nach Djibouti. L'ambassadeur a raconté que pendant les prochaines semaines, ils recevront un visiteur, un général chinois, et après cette visite, on recevra des soldats chinois à Djibouti. Und so ist es gekommen. 2 Jahre später, 2017, waren 3000 Chinesen in Djibouti. Et ils l'ont fait comme ça. Et 2 ans plus tard, à 2017, il y avait 3000 soldats chinois à Djibouti. Und plötzlich war es für die Amerikaner gar nicht mehr so lustig. Et voilà, les Américains n'ont plus eu leur plaisir. Und damals habe ich dem Djibouti-Botschafter gesagt, Exzellenz, herzlichen Dank, Ihr tapferes Volk hat uns Deutschen eine gute Idee gegeben. Wir holen die Russen nach Deutschland zusätzlich zu den Amerikanern.
avec l'ambassadeur, il a eu la possibilité de le remercier pour avoir né cette idée révolutionnaire de créer la paix entre les peuples, de créer une situation inconfortable pour les Américains en Allemagne. Okay. Zum Schluss 2 kleine Gedanken, warum die Russen in die Ukraine gehen mussten. Sie hatten keine Wahl. Enfin, pour terminer, encore 2 idées pourquoi les Russes ont dû envahir l'Ukraine. Les Russes étaient forcés. Il n'y avait pas de choix. Die Russen mussten in die Ukraine einmarschieren. Es blieb ihnen keine andere Wahl. Eins, es hatte ja ein Dekret gegeben, 2021, das Dekret 117, am 24. März 2021 von Zelensky unterschrieben, dass die Krim und der Donbass gewaltsam militärisch zurückerobert werden sollten. Le moment, c'était que Volodymyr Zelensky, le 14 février 2022, avait lancé son décret 117 qui disait qu'on doit en force reprendre le Donbass. 24 mars et décret numéro 117. Un bouffon, Zelensky. Oui, raison. Was ist passiert? Am 14. Februar begann das verschärfte Bombardement der Artilleriehagel auf den Donbass mit 1400 Artillerieüberfällen am Tag auf die Zivilisten des Donbass. Ab 14. Februar 2022, letztes Jahr. Alors qu'en conséquence, le 14 février 2022, une attaque, un terreur d'artillerie contre la population civile dans le Donbass a commencé avec combien? Avec 1400 attaques d'artillerie chaque jour. Et Poutine a observé les morts dans le Donbass. Diese toten Zivilisten sind Herrn Putin nicht verborgen geblieben. Am 19. Februar, 5 Tage später, erklärte der Verbrecher Zelensky, er wolle das Budapester Abkommen von 1994 nicht mehr einhalten. Das sah die Atomwaffenfreiheit für die Ukraine vor. Und er wollte sich nicht dran halten. Mit anderen Worten, er hat angekündigt, indirekt am 19. Februar 2022, wir, die Ukraine, werden Atomwaffen bauen. Alors seulement 5 jours plus tard, le 19 février 2022, M. Zelensky a annoncé qu'il ne voulait plus respecter l'accord de Budapest, veut dire qu'il ne voulait plus respecter que la Ukraine soit libre d'armes nucléaires, qu'il voulait alors, il ne l'a pas dit en exprès, mais c'était l'idée derrière, que l'Ukraine va construire des armes nucléaires. Und das war auf der Münchner Sicherheitskonferenz. Sur la conférence de sécurité à Munich. Das gibt es auf Video. Vous pouvez le trouver sur YouTube comme vidéo. Und die NATO-Gäste dort in München haben Beifall geklatscht. Die fanden das toll. Et les invités de l'OTAN ont applaudissé. Ils aimaient bien cette idée. Das war der 19. Februar und da hatte Putin genug. Und am 21. hat er die Donbass-Republiken anerkannt, Lugansk, Donetsk. C'était le 19 février et le 21er, c'était assez pour M. Poutine. Alors il a reconnu les provinces Donbass, Lugansk. Und am 24. Februar rollten die russischen Truppen in die Ukraine. Warum? Weil die Atomwaffenlabore 6 und 12 Kilometer von der weißrussischen und von der russischen Grenze entfernt waren. Und die waren zuerst weg. Et le 24 février, les troupes russes ont envahi alors l'Ukraine. Et pourquoi? Parce que 6 et 10 kilomètres
de la frontière bélarusse, il y avait des laboratoires nucléaires et c'était ces laboratoires qui ont été éradiés le premier. Sur le front bélarusse et russe, les deux. Tchernobyl et Charkov, les deux points. Und die waren zuerst weg. Hops, da waren die russischen Soldaten und Schluss war mit der Atomwaffenforschung. C'était les laboratoires là, qui étaient partis le premier. Hops, les soldats russes étaient dans les laboratoires et les travaux ont dû arrêter. Das war's für heute, ihr Lieben. Es war eine Freude, bei Ihnen zu sein. Gehen Sie voll Hoffnung nach Hause und machen und kämpfen Sie bitte weiter. C'était le message pour aujourd'hui. Merci d'être venu. Prenez l'espoir avec vous, amenez-le en France et laissons lutter contre la mafia qui nous gouverne tous ensemble en France et en Allemagne. Wir haben das Recht auf unserer Seite. C'est le droit sur notre côté. Wir haben die Freundschaft und die Liebe unter den Völkern auf unserer Seite. De notre côté, nous avons l'amitié et l'amour entre les peuples.